Yah, biar ribet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat lagi nyantai amat nih. Menangnya. Harus sari-sarinya lo kemari. Jadi curiga gue. Gue udah perlu ini Min, sebenarnya sama lo penting banget. Pusing banget pala gue Min. Si Naim besok kan mau hajatan. Gue keutangan sama dia. Ya kalau bisa mah gue hilang duit udah 1 juta mah. Ya, udah ketebak sama gue. Pantesan perasaan gue enak malam ini. Bruh. Ya gue kemana lagi tuh Min? Kalau bukan sama lo, temen gue atu-atunya. Udah lo diem-diem di sini. Gue mau lihat duitnya dulu. Tahu ada atau ora. 1 juta mah nggak ada. Ada gope kalau mau mah. Gope Min? Mana ya? Ya udah dah, bagian dah, gope aja dah gua mah. Udah. Daripada kagak. Bruh. Usahain buat lu ah. Ya, gua lupa. Tadi 200 pakai bini gua arisan. Ada 300 lagi no. Kalau lu mau mah. Lah, 300. Udah bagian dah 300 gitu gua mah. Daripada kagak. Ya udah. Iya. 200 dipakai adik gue sekolah. Tadi bayaran. Udah tagih BM gurunya. Ada gue cepet. Mau? Lalu yang bener lah Min. Tadi kata lo ada. Hat. Orang prelek bisa urusan. Udah bagian dah. Cepet gak ambil dah, cepet. Bagian, cepet gak bagian. Lupa banget gue tadi. Emak gue tadi minta duit 90.000 buat beli token. Ada kecebang nih. Kalau lu mau. Yah elah lu niat minjemin kagak sih lu? Ah. Suwe. Lah, dia yang minjem, dia yang marah. Sengke.